Moi roztomili, posłuchajcie coś o kuloku. Jak się wam podoba to moi wyrządzani, to mi dajcie tam subskrypcję, suba. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. W kuchyni był dycki schowany w podstolu, lebo kansik tam, kany się nie poradził kulać, bo przeca kulok nic większego nie poradził robić. Ale gaździno wiedziała, że okrą kulanio ciasta, kulok zabyło używać jeszcze aj do czegoś większego. Hańdowni to była jedna z najważniejszych wiecy w chałupie, bo bez kuloka nie było ciasta, a kiej nie było ciasta, to nie było ani nugli, ani ciastek na godni święta, ani zawijoka. Mało kiej się go myło, bo jak się nim kulało ciasto, to się po tym cieście furt suło mułkę, bo inaczej by się lepiło do kuloka. A tymu, że się na niego furt ta mąka lepiła, to też kulok był furt wypucowany. Ale woniał wszystkim tym, co kulą. Gor mułką, a obilim, co ją z niego zemleli. Kulok to była einfachowo wiec, ale kulać nim to już nie była lahko robota. Młode dziołchy się tego musiały nauczyć od swoich starek a matek. Najprzód miały na packach porę plynskierzy, niż ukulały baj cienki ciasto na nugle. Z jednego kąska ciasta, co był w laworku, trzeba było wiele razy zrobić cienką warstwę jak arch papiuru, wielki na cały stół. To było cosik, bo gaździno się musiała furt dziwać, kany było tego ciasta więcej, a musiała go pięknie a równo kulokiem rozkulać. Inaczej się kulało ciasto na nugle, a inaczej baj na zawijok. Ale dycki gaździnka musiała wiedzieć, kany barży przyciść, a kany mieni. To wobec nie była lahko robota. Stare kuloki już były tak wyglancowane, że się szumnie świeciły, jako flaszki ze szkła. Bo wiele razy było tak, że jeden kulok był we familii długi roki. Kulali nim stareczka, potem mama, a potem jeszcze cera. No a jak się bai zrympolił, to się go nie wyciepowało, ale się go dawało sprawić. Wiecie, kulok to było dla baby to same, co flinta dla wojoka. Wiele razy było tak, że jak chłop przyszedł na prany z aryndy, a był przeciwny, to baba wyciągła kulok spod stola, a jak już nie było rady, to go pizła w łeb, lebo po plecach. Dycki było tak, że jak już uwidział, że baba dzierży kulok w rękach, to gan stykło, a szał spać, bo wiedział, żeby mu mogła ubliżyć. Kulok się robiło z twardego drzewa, tuż kiedy się nim klupło kogoś w głowę, to by mógł trafić aj do szpitala. Ale chłop nie musiał być ożrały, co by baba wyciągła kulok spod stola. Stykło, że ją fez nasrął, a ona go poradziła gonić aż do masztale. Kulok to był takowny kapkę symbol, że baba poradzi chłopem regirować. Do dzisiaj są takie roztomańce srandowne kuloki w magazynach. Je na nich napisane, że lepszy nie iść ku babie, jak mo kulok w packach, lebo żeby kuloka nie chować, ale żeby go dycki mieć na pozorędziu. Borok kulok, ktoś go wymyślił do kulania ciasta, a on zaczas musiał chłopa prać po łepie, a po plecach, bo był fest przeciwny. Stare kuloki jeszcze furt są po chałupach. Kansi postyrkane, można w piwnicy, można kansi na strychu, można kansi wciepane po wasz kuchniach. Dycki jak się wam podarzy nąć starucny kulok, wyglancowany rękami waszych starek a prastarek, to se go nie hejcie, bo on ukulał tela nugli, a tela zawijoków, żeby nimi szło wykormić na jeden dzień cały Cieszyn, a można aj Ostrawę.